Ok. Við ætlum sem sagt að kíkja á forrit sem að nýti sér ekki erfðir og sjáum hvað vandamál eru tengt því og breyta því síðan þannig að nýti sér erfðir. Ég ætla að opna þess að svona nokkurt veginn tilbúið projekt sem heitir Employee. Það hér. Já, svo verður þetta sett á netið einmitt. Þetta sem sagt aðalforritið og takið eftir því að það inkludera sem sagt einhverja skrá sem heitir employee.h og önnur sem heitir manager.h. Og hér verið að gera hvað? Hvað gerir þessi tiltekna setning? Já, raunverulega sko, það kallað á smith. Það kallað á smith í employee til þess að búa til tilvik af employee sem heitir empl og svo verið að senda einhverja parametra hérna inn í smithin. Svo eitthvað verið að skrifa hérna út og svo hér verið að búa til tilvik af klassa sem heitir manager. Já, og breytan heitir MGR og það eru sendir einhverjur parametrar hér inn þetta sem greinlega nafnið og svo einhverjur upplýsingar hérna og svo verið að skrifa út nafnið sjálft og pay, launin hérna verið að skrifa út launin fyrir 40 stunda vinnu að með minnir og við komum til síðan með $25 á tíman þessi hins vegar með mikið herra vegna þess að þetta manager og hann með að föstum launum þessi hefða. Hann fær ekki borgað samkvæmt tímavinnu, hann bara með $1200. Takk eftir að það búið að brjóta þetta forrit upp í nokkra skrár. Sjá, ef við byrjum á að skoða employee, þá er þetta skilin fyrir klasan employee. Það geymt í þessari háskrá og hérna sjáum við hérna Ef ég nú ég að skoða þetta sem notandi af þessum klasa, hvað get ég notað? Jú, ég get greinlega notað klasa sem heitir employee sem tekur, smið sem heitir employee sem að tekur þessa tvær breytur. Ég get notað get name og get pay rate sem að sæ greinlega skila nafninu og skilar það sem að við komandi með á tíman væntanlega og svo double pay get ég kallað ást, þá sendi ég hversu marga tíma við komandi vann og fæ tilbaka hverju launinars fyrir þess að við komandi tíma. Svo hérna eins og við erum búin að vera að tala private hlutin hér inni, ég þarf ekki á honum að halda, hann er ekki hluta að skila honum. Ef við tölum almennt interface, þá interfaceið þetta hér. Þetta interfaceið, þetta skilin. Skilin inni halda ekki private hlutan. Ok? Nú, Þetta þetta háskráin, þetta skilin. Ég þarf ekki að skoða útfærsluna hérna til að geta notað þennan klasa. Við sáum það bara hérna. Ég get skrifað eða notað employee hér. Við getum væntanlega bara sjá. Getum væntanlega bara þýtt þetta. Þetta ekki þegar þýtt, jú. Keyrt þetta. Og þá fæ ég hérna John Burks sem með $1000 en Jan Kovacs sem með 1200. Börk greinlega með sko $25 á tíman og hann vann 40 tíma en Kovacs hérna, hann með fast 1200, það alveg saman hvað ég sendi hérna inn hann ekki á tímakopi, hann fær alltaf 1200 þannig að ég get með því að nota bara skilin þá get ég skrifa þetta aðalforrit sem að segja mér alltaf að employee sko hugrænt gagnatag, þetta abstract data type ég þarf ekki að vita útfærsluna En að því að við erum jú í hérna tölvunarfræði námi, eða þið, öll heldur, þá höfum við dálítið áhuga útfærslunni og getum hérna að skoða hana og hún svo sem einföld hérna, sjáum við, smiðurinn, hvað gerir hann? Hann fær inn nafnið á viðkomandi og hvað viðkomandi fær hérna í laun á tíman og bara setur sínar prívat breytur sem þessu tök gildi. Get name, þetta svo kallega getter það ekki, sem skilar nafninu, það algengt að vera með sko nafnið, get og síðan nafnið á breytunni þannig að get name skilar name, það ekki eftir þetta konst, þannig að þetta breytir ekki objektinu get pay rate eins get pay nei, það heitir bara pay hér þetta ekki getter, sjáði þetta skilar ekki sko meðlima breytu
gildi hennar. Þetta reiknar eitthvað út í þessu tilviki. Það skilar á þessu vörð sinni perit. Sjáðu, ekkert meira hérna í employee, mjög einfaldur klasi. Skoðum þá manager. Nú skoðum skilin fyrir manager. Hvernig manager? Já, hann reyndar glettilega líkur employee, það ekki? Manager klasin, nei, hérna, smiðurinn, hann tekur reyndar þrjár breytur inn. Nafnið og peyreit og líka í salari tjörna sem segir hvort að viðkomandi manager sé á föstum launum. Það hugsunni hér. Síðan á hann get name og get peyreit alveg eins og employee klassin og hann á reyndar þetta fall sem heitir get salary sem alveg sérstætt fyrir manager klassan en hann á líka fall sem heitir pay alveg eins og employee klassin. Og svo á hann alveg eins private breytur name og peyreit en hann á ekki eina öðruvísi breytur. Þannig að þetta mjög svipað, þetta ekki? Samanlega. Ok. Útfæslan. Hún geymd hérna í manager CPP. Ef við skoðum hana, þá hún mjög svipuð og það kemur ekki óvart. Fyrst að skilin svipuð, þá svona frekar líklegt að útfæslan sé svipuð. Og þar verið að þetta alveg eins og smiðurinn sem var í employee nema þetta bætist við. Get name reyndar alveg nákvæmleins. Skila nafninu. Get pay rate nákvæmleins. Skilar peyreit, get salaried sérstætt fyrir manager, skila bara salaried, og sjáðu hvað payfalli gerir, það aðeins öðruvísi. Það tekkar á því ef að viðkomandi manager salaried, ef hann á föstu launum, þá skilar það peyreit, sem ekki alveg sko, það verið að nota peyreit eða í tveimu tilgangi hérna, eða tvennum tilgangi. Bæði halda utan tíma kaup eða sem föstu laun, já. Þannig ef hann salary, þá skilast föstu launin hérna, annars ef verið að reikna á kaupi per tíma hérna. Nei, kaupi, já. 40 sinnum 200. Nei, já, sko, ef hann á annabór salary, þá skilast alltaf þetta hér. En ef hann ekki salary, þá myndi reiknast í þessu tilviki 40 sinnum 1200, það ég, en þá þarf að passa það í aðalforritinu væntanlega, að við komum til sé ekki með 1200 ef að hér stendur false. Já, þannig að þetta svona daldið skrítið að þurfa að passa sig á þessu en allavega. Sko, hvert problémið hérna? Það endur tekin kóði, við erum hérna með tvo klasa sem eru mjög svipaðir, employee klasi og manager klasi, við erum endur taka kóða, við erum að skrifa aftur föll sem eru nákvæmlega eins og get name og get pay rate, Og yfirlýsingin eða interfacið mjög svipað og bottom line verður semst ekki að ná að nýta okkur erðirnar. Það sem væri semst mikið eðlilegra í svona dæmi að manager klassin hann erfi frá employee. Það að segja að við séum með þessa mynd hérna að þetta sé einhvern veginn svona við erum með employee klasa við erum með manager klasa og hvernig á ég að fara þessu hérna úps ég veit ekki hvað þetta taknir jú hérna þetta á að vera ör svona sem sagt manager erfir frá employee vegna eins og við getum hugsað það, sko manager objektið, vanlýsir hluturinn hann líka employee, ekki? Hann bara alveg sérstaka eiginleika hann bætist eitthvað við hann hann erfir allt frá employee en að viðbótin svo að hann er hérna salarít, ekki? Það kemur inn einhver svona virkning það hann getur verið á föstum launum Þetta hugmyndin Hvað þurfum við að gera til þess? Já, C++ býður upp á að í manager interfacinu þá get ég sagt svona class manager public employee Nú ég semst að segja það að manager erfir frá employee Þetta málskipan sem að nota til þess Þetta þýðir sko, það lang
lang algengast að man noti hérna public. Það eitthvað furðuleg tilvik þegar man nota private og ég hreinlega bara man ekki einu sinni. Í hvað tilvikum man nota private þarna? En það að fletta því upp á netinu. Ég held ég hafi aldrei notað það. Man noti alltaf public hérna. Nei, þetta bara þýðir það ekki, sko. Þannig merkingin dálítið önnur. Ef ég segi public hér, þá fæ ég bara allt saman. Þá þarf ég aðeins að gera eina breytingu hérna. Nú þarf ég þá að segja hér að ég verð að ég ætla að inkludera hvað? Employee. Employee.h, svona. Nei, ekki svona. Nú, hvað erum við með hér? Sko, ef við hoppa aftur yfir í employee.h þá sjáum við hérna string get name const double get pay rate const hvoru tveggja hérna endurtekið en ef ég að fara að erfa þetta nú, þá þarf ég þetta ekki til að ég fæ þetta frýtt ekki ég erfi ymmið þessar tvær aðgerðir get salary tins vegar sérstök aðgerð hún tilherir manager en hún tilherir ekki employee double pay hérna ég ætla reyndar að erfa nei, það aðeins virknin öðruvísi, nei, við verðum að hafa það hér vegna þess að virknin það öðruvísi en við já, skoðum það eins og eftir nú, private breytunar það name og pay rate þær eru báðar endur þetta hér sem þið endur teknar, sem því það bara ég get bara hendur hér manager klasin mun erfa þessar tvær úr employee klasanum En að auki hefur manager klassin þessa hér, það ekki? Ok. Hvað þarf ég þá? Þá spurningin, hvað með hérna megin í útfæslu? Já, þá get ég, sko, takk ég eftir þessu, þetta endurtekið. Ef ég hóru útfæslun í employee, þá nákvæmlega þetta hérna í smiðnum. Vegna þess að manager hérna erfir frá employee, þá get ég nýtt mér smíðin í employee. Og það leið til þess í C++ með því að setja tvípunkt hérna og segja svo employee the name comma the pay rate. Svona. Þetta bara leiðin til þess að kalla á smið í parent klasa en það segir mér náttúrulega það að ég þarf ekki að þetta hérna ekki. Og akkur ég að kalla smiðin í parent klasanum frekar heldur hún að endurtaka kóða jú, ég að nýta mér erðirnar og ef að þetta hérna af einhverjum ástæðum breytist nú, þá nýti ég mér það þá mun þetta kall hér endurspegla það ekki. Ég fæ breytinguna for free ef einhver breytir þessu Ok, hvað erum við með meira? Ég þarf ekki get name og get pay rate. Samanlega. Þetta skilgreint í employee klassanum. Hendi þessu bara. Hérna sjáuði logikin, ef við byrjum saman þessa logik og logikina hérna. Þetta í employee klassanum, þá bara returna hérna ás worksinum pay rate. Hérna í manager klassanum þetta aðeins flóknar þá verið að tjekka þessu salary flaggi ég gæti alveg látið þetta standa svona en þá ég ekki alveg að nýta erfiðan til fulls og önnur leið væri að segja hér employee double colon þetta munið þessi scope resolution pay hours worked hvað ég að gera Já, returna niðurstöðan á því að kalla á payfallið í employee-klassan sem að gerir ásvörð sinni payrit. Og aftur, ef einhver breytir þessu falli hérna, nú þá þarf ég ekki að gera neina breytingu hérna hjá mér í manager-klassan. Ekki. Sjá hvað kóðin styttist hérna. Ég búin að stytta útfæsluna. Ég búin að stytta interfaceið. Og ég þurfti að
Hvað, inkluder employee hér, já. Spurningin breytist eitthvað meinfallið? Hvað heldur þið með það? Ha? Já, það nú væntanlega mun það ganga að hafa bara mannsi.ra þannig sem ekkit sem að sko það breytir engu, ekki virkninni þarna sko, það eitt sem ég hef ekki talað í þessum háskrám, það þessi if directives hérna þetta kemur í veg fyrir að maður reyna inkludera skilgreiningar oftar en einu sinni þetta segir sko ef að þetta symbol ekki skilgreint þá skilgreinum við það og svo kemur endif hér sem þýðir þá að næst þegar einhver reyna að inkludera þessa skrá í sama þýðingaprósessnum þá þetta symbol þegar skilgreint og þá verður ekki reynt að inkludera það aftur Það, ef maður gerir, notar ekki svona if directives, þá getur maður lent í svona doppul skilgreiningu. En við þurfum ekki að hugsa þetta núna, svona fjallan eitt frekar það. Sjáum bara til hvort að þetta gengur yfir höfuð og svona það sem maður gerir oft ef maður að búa til svona klasa, þá reynir maður að þýða það sérstaklega. Sjáum við, employee CPP, klasi sem einlega svona einhvers konar standalone klasi sem að ég búin að smíða fyrir einhvern sem ætlar að nýta sér hann. Hann tilbúin til nýtingar. Þá ég geta þýtt hann sér. Ég geta farið í build, compile current file. Þá kemur hér nothing to be done vegna þess að ég ekki búin að gera neina breytingar á þessum klasa. Ég átt hann að hann þegar þýttur. Ef ég geri þetta í manager.cpp, build, compile current file, Nú, þá fæ ég villu sem segir error double employee paired is private. Employee paired is private. Ég reynda statur hérna, hún sýnir mér það, sjáðu þið. Akkur ég að fá þessa villu? Svo þetta private breyta Ég var nefnilega að reyna notana hér. Sjáðu þið, manager ekki með hana skilgreinda, heldur erfir hana. Þess vegna vildi ég nota hana hérna. En stoppa með að vegna svo til private breyta. Og þá það nefnilega eitt svona access modifier í viðbót sem við ekki talað Við erum búin að tala public, við erum búin að tala private, en það einn í viðbót. And protected. Hér í erðum þarf maður nefnilega að nota protected modifier. Það að segja, ef að ég vil, sko, private mjög strikt. Private treinlega þýði það að það mun enginn geta að nota þessa, að komi spennt í þessa breytur. Ekki einu sinni klasi sem erfir. Ég get verið aðeins, ég get slakað aðeins á í þessu og sagt, Já, ok, ég get slakað mjög mikið á að satt public. Það vil ég alls ekki gera. Þannig að þá geta allir komist í þessa breytur. En ég get slakað aðeins meira á með því að segja protected. Hvað þýðir það? Það þýðir það að þetta eingöngu aðgengilegt mér sjálfum, það að segja employee-klassanum, og þeim sem erfa mig. Skiljið þið? Núna, að því að manna sér erfir employee, þá þetta ganga. Sko nú ég búin að breyta háskrán í employee þá þýðir það að þessi ef ég endur þýðir þessa build compile current file já, nú fer hún, sjá við, hún þýttist núna upp á nýtt vegna þess að ég breyti háskráni nú þýði ég managerskrána þetta shift control F9 til þess að þýða current file nú gengur það engin villumelding það bara þessi breyting úr private yfir í protected og hvað gerir ég þá? Ég get þýtt þessa mainskrá allt í lagi og núna kert sjáðu, engi breyting þetta eru tölunum sem við fengum á hann eða ekki 1000 og 1200
Þannig þetta sýnir það ekki. Þetta sýnir hvað við erum að fá út úr erðunum. Við erum að fá rosalega góða endurnýtingu á kóða. Í þeim tilvikum, það sem að maður með klasa sem að einhverju leiti tengjast, eins og í þessu dæmi sem við vorum með hérna, employee og manager, þetta eru klasa sem greinlega tengjast, af því að manager tilvik af undirklassi í employee og þetta eitthvað sem kemur alveg gríðarlega oft upp í hugbúnaðagerð. Dæmi ok, seg, bara eitt dæmi það sem að hérna þegar ég var að vinna í Bandaríkjunum þá var ég hjá fyrirtæki sem að var að þróa svona hugbúna fyrir verbréfa starfsemi og þar var til dæmis eitt objekt sem við vorum alltaf að vinna með eða hlutur voru verbréf eða það sem hét bara bond þetta var svona yfirklassi allra verbréfa þetta enska heitið yfir verbréf bond eða skuldabréf öll heldur nú síðan í þessu kerfi þá voru undirklassar undir þessu bond segjum til dæmis US bond annar klassi var Danish bond þessi tveir voru erðu alla eiginleika frá þessum hér þessu inn í þessum klassa voru kannski ýmsar aðferði til að reikna reikna dagafjölda á milli útgáfu og hvenar skuldabréfi fóru gjalddaga það var sameiginlegt það var hérna fall sem var inn í bond sem að Danish bond og US bond gotu nýtt sér þannig að það var alveg eins hins vegar voru kannski sérstakar aðgerðir inn í Danish bond og US bond sem hefðu með til dæmis að reikna út verð vegna þess að það eru mismandi reglur í við komandi löndum hvernig verð og skuldabréfi reiknað það eru mismandi algoritmar þannig að þá voru þeir útfæri sérstaklega hér og hér en það voru fullt af aðgerðum hér upp í bond sem voru sameiginlegar öllum tegundum af skuldabréfum og það var náttúrulega gríðarlega mikilvægt að geta endurnýtt kóðan í staðinn að þurfa útfæra aftur og aftur inni, af því að hér voru sko 20 mismunandi tegundir Italian, German, Norwegian og allt það skiljið þið en þetta það sem maður að fá út úr erðunum en eins og ég sagði áðan þá munum við fjalla mikið meir þetta í að fá hérna kynningu á og vinna með erðurnar í næsta námskeið sem gagnaskipan. Ok, takk fyrir í dag.